Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, bizim radiomızda ilk sefer bulunasız. Zeytun radiosınıñ bugünki musafiri belli yırcımız, sanatçı, kompozitor, şaire ve eñ esası istidatlı ve meraqlı insan Zöre hanım Kadıyeva. Aleyküm selâm, Zeytun, aleyküm selâm, Şevket bey. Bilesizm, er vaqıt bizim radiomıznı diñlegen seyircilerge, baqqan televizion baqqan bizim insanlarğa, vatandaşlarımızğa azırlıq körer ekenim, er vaqtı tüşüne edim, Zöre hanımnı eger efirge ketirsem, o da barıp da razı olğandayın olsa, programmanı neden başlar edik, dep tüşünem. Bilesiñ, nasıl sual bermeye isteyim sizge? Umumen muzıkanı siz nasıl sevdiñiz? Sizni estradağa, muzıkağa, bu muzıka alemine ne alıp keldi? Ne sebep oldı? Añlam, añladım. Birinciden, menim tamırlarım, menim bitam rametli, harbabam rametli, babam, emcem, olar episi muzıkanen oğraştılar. Bitam, harbabam. Siz olarnıñ adlarını ayta bilesizmi? Ebet, ebet. Aytıñız. Bitam, rahmetli bitam Fatma Kamburova, harbabam Asan Kadıyev, olar Yalta filarmoniyasında çalıştılar. Bitam Cenkten evel. Cenkten evel, evel, qırqıncı yıllarında atta Simferopol Aqmescit filarmoniyasınen beraber episi Moskvağa festivallerge bardılar. Menim balaban kartoçkalarım bar. Bitam yırlamağa seve edi ve fisgarmon çalmağa. Atta fisgarmoniya da bizde evimizde tura. Demek, siziñ qanıñızğa ve añıñızğa siñgen şeyler bular. Ebet, qarbabam kemaneci edi. Endi soñ babam bütün çalğı taqımlarda çala edi. Akkordeon çala edi toylarda, emcem dare çala edi ve yırlay edi. Siz özüñizniñ birinci yırıñıznı hatırlay bilesizmi? Nasıl yırladıñız? Zore Kadıyeva birinci kere yırlay. A, ufaq olğanda? Evet. Yoqsa ufaq olğanda? Aqlıñızda qaldı. Kerçek aytsam, yaşlıqtan beraber babam maña, bilen, bilesiz, büyük sevgi aşladı bizim qırımtatar folklorımızğa, haytarmalarımızğa. Em de ögretti. Sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Birinciden babama teşekkürler. Babam maña büyük sevgi aşladı muzıkağa, eyi. On beş yaşına tolğanda men belesem endi bütün folklornı em yırlamağa, em çalmağa bile edim, babam meni ögretti. Men belesem, birinci yırım aqılımda turmay, elbette, halq yırlarından biri edi, ebet. Siz özüñizniñ yırıñıznı ne vaqıt yazdıñız? Birinci yırımı On beş yaşına ğarik aytam da, men belesem, ablen, içim toldı, taştı bizim folklorımızğa. İstedim başqa bir şey yapmağa. Vot on beş yaşına edim, endi muzıka Bu demek, estrada yırı oldı? Eye, muzıka mektebini bitirip, muzıka, muzıkalnıy uçilişşeğa endi kirgen edim. A o vaqıtları başladım endi eksperiment yapmağa, özüm başladım yazmağa. Özüm. Özüñizniñ birinci yırıñız? Oy, qıyın aytmağa. Qıyın aytmağa, çünki. Ne içün qıyın? Çünki siz onı hatırlap olamaysız. Hatırlap olamayım, e. Çünki ondan soñ çoq yahşı yırlar yazıldı. E, çoq yırlar yazıldı. O vaqıttan başlap endi haytarmalar da yazdım, yırlar da yazdım, amma birincisini aytmağa tapıp olmayım. Tapıp olamaysız, çünki siz öz yırcıñız, yırcıñıznı nasıl köresiz? Olar kim? Qartlarmı, ihtiyarlarmı, yaşlarmı, balalarmı? Umumen siziñ yırlarıñıznı sevgen Men belesem, kim begene meni yırlarımı? Birinciden, menim halqım. Men belesem, nasıl aytam, er, er bir yırcınıñ özüniñ diñleyicisi bar. Em yırlarını sevgen insanlar bar. Bunıñ içün sorağanım, siziñ diñleyiciñiz kim? Balalar da bar, men bellesem, esli insanlar da bar, yaşlar da bar. Yaşlar da kimerde aytalar, men Siz yırlaysız, demek, siz kimseni pervasız qaldırmaysız. Yoq, yoq. Bunıñ içün keliñiz, birinci yır, sizler içün yırnı icra etesiz. Biz onı hatırlaymız. Evet. Dostlarım, bu dünya bizlerge yaşamaq içün, Qalbimiz sevmek içün. Yırlarımı men yazam sizler içün, Sizler içün menim halqım yaza. La-la-la-lay, la-lay, lay, la-lay, la-lay, Lay, la-lay, lay, la-lay, La-la-la-lay, la-lay, la-lay. Yırlarımı men yazam sizler içün, Sizler içün menim halqım yaza. Bu dünya bizlerge yaşamaq içün, Qalbimiz sevmek içün. Yırlarımı men yazam sizler içün, Sevgim içün, sizler içün halqım yazam. Sağ oluñız. Zore hanım, pek alicenap yır. Mına biz şimdi diñledik, eyecan içinde bulunamız, em muzıka aleminde, em siziñ yırlağan yırlarnıñ sözleriniñ içerisinde. Siz, sizni ne eyecanlandıra? Yırlarmı, sözlermi, muzıkamı, nağmemi? Men bellesem, episi beraber. Episi beraber. O yır nasıl doğa? Başta yır doğamı ya da sözleri doğamı? Muzıka doğamı ya da başta şiirmi? Er vaqıt er türlü ola, Şevket bey. Kimerde muzıka, muzıka kele aqlıma, tez-tez yazıp alam, soñ muzıkağa uydurıp sözler yazam. Kimerde güzel söz tapsam, kelişikli, böyle yaqışıqlı söz tapsam, soñ sözlerni uyduram, soñ oña muzıka qoyam. Er vaqıt er türlü ola. İşte, demek, siziñ eviñizde icadiy laboratoriyañız, demek, yanıñızda er vaqıt. Ebet, ebet. Meselâ, men hatırlayım, Uriye Kermençikli den soraylar, bir arqadaşımız soray, jurnalist, siziñge ilhamnı ne bere? O dey, birinci kere meni muzıkağa alıp kelgen, bu büyük sanağa çıqarğan Memet Arslanov oldı, rametli. İşte, Memet Arslanovnen beraber Uriye Kermençikli yırlağanda, demek, em şanson yırları, em Bizim zemaneviy estrada yırlarımız, işte o vaqıt Haytarmanıñ repertuarında yañı yırcınen beraber yañı yırlar keldi. Siz bizim mına meselâ Meydan radiosı vastasınen birinci kere yañğırap başladıñız. Ebet, ebet. Bu radio vastasınen bizim seyircilerimiz, diñleyicilerimiz sizni kördi, begendi ve endi siz olardan ayırılmaysız, biz de sizden ayırılmaymız. Men aytmağa isteyim ki, Bu yırlar siziñ ömürlik yoldaşıñız oldı. Elbet. Siziñ icadiy ruhlandırğan mevzular bu nedir? Evet. Mevzular, mevzular er türlü. O, Vetanımızğa sevgi, men belesem, umumiy sevgi, sevgi aqqında er türlü taraftan mümkün yazmağa, vetanperverlik, Ana-babalarımızğa, balalarımızğa sevgi, er türlü bülen mevzular. İşte, umumen, sevginen bağlı er şey sevginen, yani yaşayışta insan doğa, insan yaşay, insan körüşe, insan faaliyet yapa. Bütün bu şeylerniñ içerisinde, elbette, siz aytqan duyğular bar. Bu duyğularnen beraber sizniñ ilhamlandırğan, coşlandırğan sözler, yırlar, muzıka nağmeleri, işte bu şeylerni mahsus deyip aytam da, Ömürniñ manasını siz nasıl duydıñız? Ya da araysızmı? Ömürniñ manası, men belesem, yaşayışıñ bir, yoq, neticesi aytmağa da maña erte, men belesem. Endi bir vaqtı kele, Tüşünip baqasıñ, niçün yaşadıq, niçün bu dünyağa keldik, niçün yaşaymız, artımızdan ne qaldıracamız evlâtlarımızğa, nesillerimizge, bilen, men belesem, vaqıt ülen kele, bülen şeylerni tüşünip başlaysıñ. İşte, siz öyle ayttıñız da, şimdi men bizim seyircilerimizge, diñleyicilerimizge siziñ yırıñız, Ömürniñ manası. Ne içün keldik bu dünyağa, Ne içündir bizler yaşaymız? Vaqıt toqtamaz bir daqqağa, Uçıp keter yıllarımız. Yaşlığıñ keçe keter, Duymaysıñ qara saçlarıñ naz beyaz olur. Ömrüñde sevgi olsa, seniñ qalbiñ er zaman yaş qalır. Tañrımız bizlerge bir ömür bere, Onıñ qadrine yetmek kerek. Tañrımız bizlerge bir ömür bere, Onıñ qadrine yetmek kerek. Şevket ağa, bilesizmi, Men endi ayttım, yaşayışnıñ öyle vaqtı kele ki, tüşünip baqasıñ, Alla bizge bir kere yaşayış bere ve onıñ, bu yaşayışnıñ qadrine yetmek kerek. Siz çoq güzel söz ayttıñız, qadrine yetmek kerek. Bizler uzaq yerlerde doğdıq siznen beraber, umumen bu sürgünlikten soñ doğğan insanlar başqa yerlerde, başqa memleketlerde doğdılar, lâkin niçündir öyle oldı, mına siz aytıp keçtiñiz, anañıznı, qartbabañıznı, babañıznı, emceleriñizni, episini aytıp keçtiñiz, olar episi bizge Qırımğa, Vatanğa olğan sevgini aşladılar. İşte bu sevginen beraber biz mında yaşaymız, bu sevginen beraber küreşemiz, bu sevginen beraber yaşayışımız devam ete. Siziñ icadiy repertuarıñızda işte böyle daa açılmağan mevzular, sizni raatsızlağan mevzular nasıl mevzular? Qıyın aytmağa şimdi bir seferden nasıl mevzular. Men belesem, ep bu mevzular, men belesem. Bilesiz, mına men sizge hatırlatmağa isteyim. Siz bizim bütünley, bütün Qırımdaki esas köylerimiz aqqında, şeerlerimiz aqqında, qasabalarımız aqqında yırlar yazdıñız. Olsun Körbek. Sumarışnen yazdım bu yırlarnı. Olsun Körbek, olsun Özenbaş, Büyük Az, Aluşta, Degirmenköy, Demirci. Men aytmağa isteyim ki, Yoq, Taraqtaş bu menim yırım degil. Bu yırlar, elbette. A, Taraqtaşta men yazdım, endi unuttım, baqıñ. Aliye Bekirovağa yazdım Taraqtaş. Men aytmağa, men siziñ repertuarıñıznı efirge kelmezden evel çoq ögrendim. Sağ oluñ. Kördiñiz. Ebet, aytmağa azırım. Eñ esasını başqa şeyni aytmağa isteyim. Bu, bizim Qırımnen bağlı adlar, qasabalar, özenler, dağlar, episi bizim tamırlarımıznı Ebet, ebet. Birinciden, neçün bu yırlarnı yazmaq kerek? Çünki bizim nesillerimiz er bir adlarnı, er bir köylerni bilsinler, özüniñ tamırlarını bilsinler ve bu yırlan yırlarnen bereber, beraber bu ebediy qalsın bu adlar. Nesillerimiz birinciden bilsinler, unutmasınlar, qaydan qartbaba-bitaları doğuldı, temellerini bilmek kerekler. Bu içün. Bu mevzu, elbette, çoq aktual, çünki bizler soñu vaqıtları Qırımğa kelgen soñ köydeşler körüşüvlerini yapamız, körüşüvlernen beraber yapamız mahsus dügünler, mahsus tedbirler keçiremiz. Mına, meselâ, Özenbaşta olsun, Qaralezde olsun, olsun Körbekte, işte, bütün bu tarihiy adlar bizim variyetimizni teşkil eteler, köstereler. Men aytmağa isteyim ki, biz şimdi siziñ repertuarıñızdan bu şeyni aytar ekenmiz, mümkün olsa, ya da Körbek, ya da Büyükaz degen nağmeni qoysañız bu yerde pek kelişe. Vatanımıznıñ çöl tarafında Büyük Az köyü olğan Qırımda Cesur insanlar bu köyde doğuldılar Yaşağanlarğa şu yerde derler noğaylar Yaşağanlarğa şu yerde derler noğaylar Büyük Az, seniñ adıñ yoq olmaz, Büyük Az, seni kimse unutmaz. Sensiñ bizim mekânımsıñ, canım, Büyük Az, Hey, sensiñ bizim mekânımsıñ, canım, Büyük Az. Develer, atlar içün edi cennet bu yerler, Bahar kelgen soñ yeşere edi çöller. Çitin yaşlarıñ çıñlar sevgenler, Çıñlar aytıp yigitler qızların sevgenler, Çıñlar aytıp yigitler qızların sevgenler. Büyük Az, seniñ adıñ yoq olmaz, Büyük Az, seni kimse unutmaz. Sensiñ bizim mekânımsıñ, canım, Büyük Az, Hey, sensiñ bizim mekânımsıñ, canım, Büyük Az. Bizim yırlarımız aqqında aytamız, toylarımız aqqında aytamız. Bu sanatımızğa yabancı kelgen ve bizlerni de bularnıñ içine qarıştırğan meseleler aqqında aytamız. Bu kerçekten de biz içün çoq qasevetli bir şey. Pek Çünki qasevetli. toylar ve oylar, olar pek raatsızlay. Bilesizmi, pek qasvetli şeyler, pek çoq hatalar bizim estradamızda. Elbette, bir taraftan men quvanam, çoq-çoq yaş, istidatlı yırcılar peyda oldı, bu tatlı tatlı sesten soñ, canlı sesten soñ. Olar keldiler bizim estradamızğa, amma olar aşıqalar özlerini sanağa körmege, özlerini bir, birden yıldızlar köreler özlerini. E, olarnıñ hataları. Yabancı estradalardan, Armeniya olsun, Balkan olsun, Rumın olsun, Türkiye, Gretsiya olsun, olardan yırlarını, olarnıñ yırlarını hırsızlaylar ve qırımtatarca sözlerini qoyıp, bizim estrada dep körseteler. Bu pek yañlış şey, çünki beş, on yıldan soñ mına bu armân yırlar, greçeskiy yırlar, balkan yırlar bizim, sanki bizim Bizim muzıkamız, bizim bizim estradamız dep körsetecekler. Bu hatalar yigirminci asırdan kelgen endi hatalar. Çünki bizim estradamızda, men yaqında Edip ağa Asanovnen laf ettim, bir toyda körüşken edik, bek çoq bizim qırımtatar yırlarımız bizimki degil eken. Kelme yırlar. Mına şimdi yine bu hata köterile meydanğa. Zore hanım, men siz kibi işte hırslaylar degen manada degil de, bu yırlarnıñ, bu halqlarnıñ medeniyetleriniñ tesiri bardır bizge. Belkim, elbette, men razımın, dülberler, dülber yırlar, amma olar. Olarnı daa ziyade dülberleştirilgen, dülberleştirgen aranjirovkalar bar, bazı bir muzıkalı nağmeler bar, çeşit türlü şeyler qoyalar içine, muzıkanı daa ziyade tesirçen etip köstermek içün. Amma halqımız belli, bu bizimki. Men aytmağa isteyim ki, bu boşluqnı toldurmaq içün bestekârlarımız, kompozitorlarımız yahşı çalışmaq kerekler. Olar çoq muzıkalarnı, çoq meraqlı, güzel, dülber muzıkalarnı yazmaq kerekler. Tek toylarda yırlamaq içün degil, tek onı icra etmek içün degil de, onı yazmaq ve onı teşviqat etmek içün. Mına, meselâ, siziñ çoq yırlarıñıznı siz yazdıñız, lâkin olarnı yırlamaysız. Siz yazdıñız başqa yırcılarğa. Öyle yırcılarnı ayta bilesizmi, kimler yırlaylar? Çoq yırcılarğa yazdım. Kimni aytayım şimdi? Episi menim kontsertlerde yırlanğan yırcılar, Dilâra Mahmudova, Elnara Küçük, Zarema Paday, Ruslan Aliyev, Emiliya Ablayeva, çoq-çoq, şimdi kimni unuttım, canları ağırtmasın, Elina Sosnovskaya. İşte, aytmaq isteyim, mına baqıñız ne qadar bizim yañı sanatçılarımız adları çıqtı, peyda oldı. Demek, olarnıñ çıqmasına belli bir derecede siziñ de sebebiñiz oldı. Yani siz de olarğa bir destek kösterdiñiz. Bazı bir yerde sözlerini yazdıñız, bazı yerlerde muzıkanı yazdıñız, bazı yerlerde öyle bir keliştirdiñiz ki, olarnıñ repertuarında bu yırlar ebediy qaldı. Demek, siz olarğa yañı yol açtıñız, sanağa yol açtıñız. Ebet. Bir vaqıtları da çoq yırlarğa yol açtım. Meni bilmey ediler, amma olarnı birinci bildiler. Meselâ? E, meselâ, Güzel yırcı menim yırlarımnen çıqtı, Emiliya Ablayeva, Dilâra Mahmudova, Ruslan Aliyev. Ebet, men şimdi bu, siz aytıp keçtiñiz de, işte hatırlatmaq içün olarnıñ bir de bir yerini bizim programmamızda qoyulğanını isteyim. Oynan, oynan, bugün menden oynaq şeñlenik. Oynan güzel oyunlarnı, ellerni köterik. Oynan, oynan, bugün menden oynaq şeñlenik. Oynan güzel oyunlarnı, ellerni köterik. Oynan, oynan, bugün menden oynaq şeñlenik. Oynan güzel oyunlarnı, ellerni köterik. Oynan, oynan, bugün menden oynaq şeñlenik. Oynan güzel oyunlarnı, ellerni köterik. Zore hanım, mına şimdiki vaqıtta siz çoq toylarğa barasız. Toylarda iştirak etesiz, sizge aytalar, Zore hanım, kelseñiz bizni eğlenip, bizni yaraştırsañız, biz de siziñ masraflarıñıznı qaplarmız. E, siz toylarğa barasız, bugün de bugün toylarnı siz begenesizmi, yoqmı? Aslı begenmeyim. Ne içün begenmeysiz? Elbette, bile öyle, ola öyle toylar, olarnı men begenem, bizim, nasıl aytayım, temiz qırımtatarca al baralar. Qırımtatarca bütün adetlerini kösteler, köstereler. Urbalar, kiyimler, Urbalar, qıyafetler, kiyimler, fesler, amma qalpaqlar, quşaqlar. pek siyrek ola ölen toylar, bilesiz. Amma barasıñ, bilen, yabancı yırlar, yabancı avalar qoyalar. Bizni yaşlarımız Lezginkalar kele, bilmem bir lezginkalar, şeyler. er şey yabancı kirsettiler bizim toylarımızğa. Ya Amma kirsetmemek olmay. içün ne yapmaq kerek? Ne yapmaq kerek? Yaşlarnen çalışmaq kerek. Birinciden, qorantadan çıqa. Yaşlarnen çalışmaq kerek, vetanperverlik çoq, duyğular çoqça, Demek, bu çoqlaq. şeylerni ana-babalar aytmaq Ebet, kerek, bu şeylerni bizim ebet. kompozitorlerimiz, yırcılarımız, çalğıcılarımız çoqça Ebet. teşviqat etmek Birinci kerekler. evden çıqmaq kerek. Evde çoqça sevgi, birinciden bizim tilimizge aşlamaq kerekler, bizim medeniyetimizge. O, çünki bizim yaşlarımız azçıq, azçıq degil de, çoqça çetke kettiler. Çeşit türlü yabancı ne medeniyetni Qırımğa ketireler, yabancı yırlarnı mında ketireler yaşlarımız, olar olarğa sevineler ve bizni Qırımtatar cırcılarını ayaq tübüne qaldıralar, men bellesem. Men bellesem, soñki vaqıtları olıp keçken işler, belkim bu bizim şimdiki durumımıznen bağlıdır. Meselâ, kavkazskiy oyunlarını ketireler, Dagestandan ketireler, Dagestan şaqacılarınıñ, oyuncılarınıñ, yırcılarınıñ. İşte, böyle ettirip bizim mında nasıldır bir başqa bir müit yaratmağa tırışalar. Bir büyük bir internatsional bir millet, sanki biz, bizim tamırımız yoqtır da, biz manqurt kibi bir yaşağan milletmiz. Lâkin eñ esası, bizim çoq siz aytqanıñız kibi, qadimiy tamırlarımız bar. E, no, Şevket ağa, no, olar bizni çağırmaylar öz taraflarına. Ayaq tübüne qalmaylar, yabancı, yabancı yırların, yırcılarnı çağırmaylar özüniñ taraflarına. Dagestan olsun, bilmem, qaydan ketireler o yırcılarnı. Bizni halqımız ayaq tübüne qalalar. Onı ketirgen adamlar da bizim adamlar, yabancılar ketirmeyler. Ebet, Onıñ içün men aytmaq isteyim, mında kimse para içün ketire, kimse qazanmaq içün Çoqçı ketire, para kimse içün, biznes içün. çoqçı biznes Lâkin men içün, sizge ebet. aytmaq isteyim, Zore Kadıyeva parağa satılğan yırcı degil. Pek O qıyın. yırlay, o yaza, o sanağa çıqa, o yırlay halq içün. Zore hanım, bu qısqa laqırdımız Çoq eyecanlı ve çoq meraqlı olıp keçti, lâkin qısqa zaman içinde bir çoq şeyler ayttıñız. Men de aytmaq isteyim ki, bu bizim soñki körüşüvimiz olmasın. Körüşüvimiz sıq olıp tursun. Siz de onıñ sıq olmasına siz de bir çoq sebepler yapmaq kereksiz. Ne, bilesizmi? Yañı yırlar, yañı sözler. Zore Kadıyevanıñ repertuarınıñ daa ziyade kenişlegenini isteymiz. İşte, bu yıl biz siznen beraber Yılnıñ soñunda körüşemiz. Siz bizim diñleyicilerimizge, seyircilerimizge, umumen bizge ne aytmaq ister ediñiz? Birinciden, birinciden, Yañı yılda halqıma eñ önemli şey, sağlıq, selâmetlik, Vetanımızda tınçlıq olsun, büyük sabırlar bizge Alla bersin ve çoq-çoq quvançlı kürler, künler ana Vetanımızda körmege nasip olsun. İnşallah. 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 Zore hanım, çoq sağ oluñız. İşte, programmamız soñuna yete. Siz er vaqıt aytasız, men bahtlı insanım. İşte, bahtlı insan olmaq içün ne yapmaq kerek? Bahtlı insan olmaq içün, birinciden, birinciden, bu yaşayışnı, bu dünyanı sevmek kerek. Halqımnı, birinciden, can-yürekten özüm halqımnı sevem, halqım içün yırlar yazam, yırlayım, inşalla, daa yazacam, daa yırlaycam. Ve halqım, eget halq, eger halqım menim yırlarımnen razı olsa, menim yırlarımı sevse, menden bahtlı insan olmaz. Zore hanım ayta, Bizler eñ ağır vaqıtta bile yırlamaq, külmek ve şeñlenmek kerekmiz. Yaşayışımıznı yır yaraştırsın. Keliñiz, diñleyik. Yırlayımmı? Men bahtlı insanım, siz ayttıñız. Biz bahtlı insanmız, Qırımda yaşaymız, Qırımnen biz tek bağlımız, ondan ayrılmamız. Biz bahtlı insanmız, yeşil adamızğa quvanamız, Duşmanlar keder etse de, hep biri boysunmamız. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. maşalla, Vetanıma maşalla. Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla. Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Çoq-çoq sağ oluñız!